Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang naragsak ni Jenny iti sidong ti asawa na. Gaputaman nangimon, naungat, kan kirmat ni Dennis. Adda-anda iti singin nga anak, nasingsingpat ni Lisa ngam ni Mona. Iti may sangal daw, adda impulong ni Mona ken ni Dennis. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluhan. Mona Lisa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasakit nga rod ti tiyan mo, ngam apay adida katulungan. Mas patpat gan ngamin ni Mami ni Lisa, Daddy. Saan ang mabalinday tang aramid na? Agawitan, taglin nawag kami iti inayo. Uwan, Daddy. Rumbang asandak nga iruruman. Hindi na po ko ti kwartang. Hindi nagpay pautangan ni Lisa iti kwartana. Kasanwa na po ka mo ti kwartam? Ang mga nuada na nga la ijabalay, Daddy. Nagpukaw matlatan ijabalay. Anya? Saan anasaya at dayta? Agpukaw ti kwarta, iti unag ti balay? Oh, itaman pa yan, nagkuyog kayo nga agama. Inuray nak, ta iruruman nyo kano kan ni Lisa. Iruruman? Apay ko mga iruruman mi, kat kapamilya mi mat. Apay nga rod nga agsangsangit ang naguray kanyak ijedalan. Apay nga idinapukaw na ti kwartana, kat saan kano apautangan ni Lisa. Taymapan ko mag-eskwela, kayat na nga ipaawit ti bag na ni Lisa. Ngam kunakmat nga awitan na, taawan mat awit na. Agsakit nga rod kano ti tiyan na. No imbaga na ko mga agsakit ti tiyan na. Uray siyak pa'y amis mo tinangitulod kan kwa na. Wano impan ko kuma iti doktor. Asino matinangala iti kwartana? Saan pa'y kano apautangan ni Lisa? Kadamagan ka ni Lisa. Dumaw dawat kanyak, ngam awan mat igam ko a kwarta. Ammom dayta. Agsarita taman, sika, Lisa. Apay adi mo pinautangan ti kabsat mo, idi napukaw na ti kwartana? Napukaw? Di namat imbaga napukaw ti kwartana. Ti imbaga na, kat nagastos na akadwana ti barikada na. Nagasto na kunam? When mat, kasta ti imbaga na, Daddy. Saan ko nga intugot ti kwartak iti pagadalan, idi imbaga na nga umutang. No intugot ko, di inikak ko ma. Ijay pagadalan nga umut-utang kan ka iti kwarta? Wan, Daddy. Nalpasan ti recess. Iso ang nagastos kon ti kwartak, idi imbaga na. Saan nga rod ang nagmeryenda, idi recess? Imbaga na mo ta nagastos na kano amin ti kwarta na. Imbagak pa'y, asa nagastos na gastos. Tapno saan na maibos sa dagos ti kwarta na. Suwa mariribukan ka, Dennis, iho. Apay ka di? Jakman amo, Dad. Saan nga agsusurot ibagbaga dagiti anak ko? May papaniti? Adda saan daan nagkinaawatan. Ngam ididinamag ko. Kat saan ngagpada ti ibagada? Gagangay lang dayta itagkapsat. Adda saan da pagkinaawatan? Ngam jak kayat nga irurumanda ni Mona, Dad. Awan mat makita ka kasta. Tilang madlaw ko, kit pasaray umuna ni Mona iji pagadalan. Tagdalos pa'y nga umuna ni Lisa. Kat, ni Jenny ngay nga akin trabaho iti agdalos. Apay asaan nga agdalos? Tultulungan na, sakbay ama pa ni iji pagadalan. Kakuyog ni Lisa ti may sa kadagiti kaadalan mi alalaki. Ay, ala akman ida iti ladawan, babaan iti cellphone ko. Ta ipakitak to kan ni Daddy. Aday ta. Addan ladawan da iti cellphone ko. Ibagak ka ni Daddy, analaing amaki boyfriend. Bayam di ta,
Nga uray pagong tanda. Adda ka man nandito'y dalan, iha? Papanam ka di. Inuray ka laang, Daddy. Ngamin, ada ipakitakan ka. Di ta cellphone mo? Anya day ta? Diyak pa ibagbaga. Mabit lang tayo pakitak. Ibagamon, tamagmagnata. Mabit lang ang dad. Oh, aday ka, Daddy. Kita mo. Ne. Ni matlisa nga adda kadwa na alalaki. Kasta ti aramid na ija pagadalan, Daddy. Ipasakkan ka. Tapno din na mo asyak ti nang ibagakan ka, ah. Sige man nga rod. Bagbagaam, Daddy. Tapno di marwam akanayo na makikuyog kadagiti kaadalan na alalaki. Lisa! Umay ka ditoy! Kartangam! Apay ka di, Daddy. Makapungtot kayong samot. Talaga ang makapungtutak. Ipalawag mo manday ta aladawan. Kita Di mahisa ka dagiti kaadalan mi, Daddy. Dakas ka di? No ibaunda kami amapan agdalos? Anya ti mapanyo dalusan? Imbaon na kami ti maestrami. Adalusan mi kano ti faculty room, Daddy. Adan imo na kakadwaming agdalos ijay. Masapol nga igadyo ti agadal. Igagaad ko mat, Daddy. Ipakitak gayam ti picture ti grades ko, ha? Apay, impakita dan ti cardio. Idi pinagdalos na kami. Nakitak iti lamisaan ti maestrami. An nakaparabaw dagiti cards mi. Akin rabaw ti card ko. Iso nga inalak iti ladawan. Oh, atoy kitaan niyo, Daddy. Nagnangatumat, iha. Wan, Daddy, nangato dagiti grades ko. Iha, kaya't kumatam makitan to ti gradom no ipakita dati cardio. Awan pa'y matimbagada, Daddy. Amangan numabayag pa'y. Damdanida siguro ipakitan ti grades yo. Nagngangato ti grades ni Lisa. Inalaan na itiladawan. Tanakita na ti card na itirabaw ti lamisaan ti maestrayo. No kasta, nalpasan ti cards mi? Nalapit na kasta. Taapay na picturan na ti grado na itirabaw ti lamisaan ti maestrayo. Ay sus, sapay nagbabati na alak iti quiz kan exam mi. Ni matpari Dennis na dyan. At dasal-sal na bayan a babae. Ne, madiday to yun Iso matlagayan nga iparit na ngagtrabaho ni Mari Jenny. Taam ka na nga aramido ni Mari Jenny tikas iter aramido na ita. Aguray ka man, tapicturak ida. Saan nakabas na makita, tana ilingadak kadagiti customer dito kantin. Inton mapicture ko ida. Pumanaw akong ditoy. Saan ka di amay mayat matlaang tagtrabaho iti opisina, gayam? Wen agayam, adapay namnamaan nga orayan as sweldo no madanon ti katapusan. Imbaglaket di ta nag-resign di sigud a clerk, tanapan iti abroad. Dakila pagyamanak kan ka, tasyak adagos tinalagip mo, gayam. Amok nga minti kasasaad mo, tana ibagam kanyak, idi nagkita ta. Nabayaga ko na nagananos iti sidong ni Dennis. Nasingpot ka nga min launay. No siyak tikas jay ti asawa na, nabayagan a pinanawak. Inan-anusak para iti anak ko. Ngam numadok talak aluklok ko nak. San ko nga ammo no anya ti maramid ko. Agpaiso ka di analpasen ti grades tayo? Apay nga impasikat mo ka ni Daddy dagiti gradong? Saan ko mat nga impasikat? Impakitak. Tapno ipanagnag ko nga igagaod ko ti agadal.
Sana ka makiboy-boyfriend. Maartapan kanto iti masakbayan. Sana gaputan nalalaing ka iti pagadalan, kat abakan nak iti amin abanag. Pakaragsakak no agbalegi ka iti masakbayan. Takabsat kalakat nga rod, Mona. Imulam di ta panunot mo. Nadurdur asak tungamsi ka. Sige pakaragsakak ti anyaman abaligim iti biyag. Nga ta? Amangan no kayat mo matanangat nga to kanto iti masakbayan. Ay, awan kasta panunot ko. Ti adda kanyak ita, kat igaod ko ti agadal. Bareng agbaligi akmet iti biyag. Imbag ta nagsabat ta diti mare. Kaslada na patad nga ibagam pare. At ibagakin ka. Ngam pangaasim ha. Saan mo nga ibagbaga asyak tinang ibagakin ka? Mangnamnama ka pare. Ibagam no anyaman dayta. Adda ipakitak. Ngam na Diyak kayat aguraan anak ni pare Dennis. Ipakita ko ng pare. Inruar mo mati cellphone mo. Ate mare. Kita. Ada na kay baga kanyak idinabit kami pa nga ex-girlfriend na dayta babae. Diyak mabalin nga i-forward ken ka. Tamaduktalan na asyak tinang i-forward. Numakita na ti cellphone mo. Pitsurak langan. Tapno saan na makita ang naggapukan ka pare. Mabalin ka di nga umunaak pa'y nga agawid. Sakbay asumangput ni Dennis ija balay gayam. Apay ka di gayam. Anya tinapasamak. Nasabat ko timay sa kadagiti ninong dagiti anak ko. Impakita na tiladawan nga da kasalsal labay ni Dennis a babae. Amamom ka di ti babae gayam? Ada na kay baga kanyak edi nga ex-girlfriend na dayjay. Mga no nabayagan ti relasyon da? Iso ako nam adi mo marik na ti panagayat na kan ka. Nalabit akas tagayam. Kaya rigak ti katulong iti balay na ngam awan matsweldok. Anya nga ti planom ita? Kabayatan ngawan pa'y ni Dennis. Pumanawak iti balay mi. Inakalaan dagiti importante agargaret ko. Ay, apay na kita dua adadakkel amaleta. Pumanawa kung dito'y balayo, Daddy. Adamat gayam sa bali a babae itipiyag ti anak yo. Kasano anamuam nga da babae na? Sana na masapul amamuan yo, Daddy. Amuyo ka di, nga da sa bali a babae itipiyag na. Di nakamatbisbisinan ti anak ko. Ngam liniputan nak. Di na may tad amin akasapulan ti pamilya. Pinagbalindakla nga adipan niyo dito'y balayo. Amo ka din ni Dennis, apumanaw ka ita. Agsarita kamin to, Daddy. Nay, apay anak ko. May kamot nga adagargarat mo. Sana ka mas daw. No apay akatulong titrato ni Dennis kanyak. Saan kat nga asawa? Pag kunaamot anak ko, saan nga ta nagriro ka laang? Kitaan nyo ti aday ti cellphone ko, nanang. At sa bali a babae itipiyag na. At tuyo. Ay, unay mo't lang arudan, anak ko. Sana sakit ang tinakam ko ti kaadda ti sa bali a babae itipiyag na. Ti kaunday ti panagtutok ko iti sidong na ti pagsakit ang tinakam ko, nanang. Kasano nga arudan dagiti anak mo? At dadapay laang ijay pagadalan. Dadakkel dan, nanang. No kayat dati umay dito'y nasayaat. Adda kadakwada dayta. Hello, Dad. Imawag kayo, Mat. Anya ti bagayo? Pimanaw mo't ni Jenny nga dadwa amaleta nga awit na. Anya? Tapay ka no? Amo naman nga nasa bali a babae itibiyag mo.
Kasanon, no maamuan ti asawa ti babae, ti may papan ka na kayo. Asino kano tinakaamuan ni Jenny, Dad? Di na imbaga, ngam ko na pinagbalinta kanulay nga adipan nga awan sweldo na. Asino pa yan ita ti mga ramid kadagiti trabaho na ditabalay? Dahita ita ti parikot. Nang runa ti agluto amasapa. Kunakun kat, ama di ti ibunga ti panagtrabaho na iti opisina. Tadda maamuan na. Ijay nga ta, tinakaamuan na, itinabayagan a sekreto. Lola, apeng adda kayo di tiruar ti pagadalan? Umay ko ibaga, nga adda ni mami yu iji balay. Pinanawan na ni daddy yo. Ha? Ape a pinanawan na ako na yung Lola. Naduktalan na nga adda sa bali a babae iti biyag ti amayo, apo. Ha? Adakan ka, no ijay balay ti pagawidam. Kasanungay, katawan mo't pagsukatak iti balay yung Lola. Sumarunukan to lang arudon ijay balay-balasang ko. Uwan Lola, diyak kaya ti maisina kan ni Mami. Ngam, kasanon no igawid nak ni Daddy, Lola. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.